Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Taona khwimbi lochuluka limene lafika pano, koma titafunsa amatizaonera kuti akuperekezani kumeneno mumazasayinira zikalata zanu kumbe limene la MEC kutsimikiza kuti mupikisana nawo. Kati mumene poyamba sayenda bwanji? Commission alandira mapepala, avomereza kuti ali bwino, kwanisaka za failo mtsikoli. Mwina muchiyandira bwanji chimenecho? Ichi chabwino kwambiri, kufananiza kuti ino pandale timachita anthu zambiri, mabodza amaguluza pandale. Mukudziwa ino kuti anthu ena ankazungulira dera kwambiri kwanena kuti ayi anakuba saima kufanira kuima upresident, eka masankho iwo ma MP kana masewero, nthawi yake ifika. Chikuti ngale tsana mukudziwa pali ku Lilongwe kupereka makalata mpando wa president, ena sanganena ayisaima ndi chipani cha ndipo kuti bodza nthawi zonse timakhala timakhala ifupi ifupi, silipita patali. Lero asangalala komanso kupita kwa anthu awa, ine ndikuona kuti afuna azazolere okha kuti ndizoona kuti anthu amanamazija zizoona kuti sakupikisana nawo ti ene napepeana kuti no mene nateromo eri ntchito ya kalikiliki wayamba osachita kuti khadi kuyenda mizimu kupangisa misonkhano kuyankhula kwa anthu awawa kuti ulendo uno kuyenda bwanji kuwekera panopa kafika mpaka zakati chisankho china 27. Nthawi yanga amene nkumakhaponera kuti muzigawe bwanji? Tikudziwa kuti mukapikisana nawo ngati president, mukapikisana nawo so ngati phungu adera lino. Ntchito ikuoneka kuti ndiyayikulu, muzifunika kutumika kudziko, muzifunika kutumika kulera. Mwina mugawe bwanji nthawi pamene? Zonse ndizokonzakonza. Pano ndikuti papatsira amene masiku okwana 50, ngati sindikulakwitsa, kuti tipite ku chisankho. Masiku 50 tachosapo masiku 8, masiku 8 ndomwe ndi ndithamange Mulanje Central Constituency, ndipo zitseka zichitika kapangale plan. Manifesto anu tiyembekezereni kuti mwakhazikise? Manifesto ngati ndipani ndikhazikisa mwezi wa August basi kukachitike kunanga maso kuchoka kulenda ndikhazochifunira chikulu kuno constituency kuti loti katero tizapite sementi chila chilichonse. Tathokoza kwambiri. Kwambiri. Chabwino, mmene mwamene afotokozera. Zikomo kwambiri, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. PDP wali! Zikomo kwambiri. Tikati tiyaitana President akwere pandepi atilankhuleti nankhubwebwe nankhubwebwe. Kwambiri bwana, bwerani patsogolopa kuti mukwere pamwamba apa, anthu akuoneni kuti mulankhule. Chabwino, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, President asanabwere, mundilole kuti ndiwayitane constituency governor angalande. Tili pati kwambiri, agavana. PPP wali! PPP wali! Dr. Nankhumwa, 16 September, Boma. Dr. Nankhumwa, 16 September, Boma. Dr. Nankhumwa, 16 September, Boma. Mwachidule, olemekezeka a President athu wa chipani cha PDP, Honorable Dr. Nankhumwa, amenenso ndinu Mulanje Central Constituency MP, tikulandireni pano pamene mission, pamene lero mumapereka kalata etimanso ngati phungu wa Nyumba ya Malamulo wa Mulanje Central Constituency kwa namba 4 kachikapi kwa namba 4. Olemekezeka, musanabwere pano, ndimafuna nena kuti pamene mukuyima kwa namba 4 kuno ku Mulanje Central Constituency ngati MP, mwapesaponso anthu katatu. PDP wali! Apesapo anthu kangati? Katatu. Ndipo sizo chilendo, anthu amene amagwa ndinu olemekezeka, palibe wachilendoya. PDP wali! Anthu amene mwayegwesa katatu konse, anthu ake ndonewo amene kuti mwagwese pa 16 September pano. PDP wali! Ndimafuna nene chonchi, olemekezeka, kuli mvula, koma nthawi zambiri ngakhale mfumu ikamwalira, kupezeka kuti kamwera mvula, anthu amanena kuti mfumu ikutisira madalitso. PDP wali! Inu olemekezeka, mabwera pano, mabwera ndi mvula, muzinyamuka ndi mvula, koma taonanani anthu mmene abwerera tikupasani support. PDP wali! Madalitso a mvulawa akusonyeza kuti pa 16 September mukupitiriza kukhala phungu wa Nyumba Malamulo wa Mulanje Central Constituency. PDP wali! Olemekezeka, ndimati ndikuuzeni, anthu awa sanabwere mmaloyo, palibe wobwera galimoto, obwere pagalimoto pano kapena atulezani mujambule. Mukaona pena pachalo itayima imene siyabhiya, anthu aifenda wapansi komanso apita wachaniso wapansi. Chifukwa chani? Chifukwa choti olemekezeka, ntchito zanu anthu akuzidziwa. Ndichifukwa anthu akuona kunyera, koma kufuna kuti atsimikizire kuti inuyo mwaperekadi kalata zoyima ngati phungu wa Nyumba Malamulo Mulanje Central Constituency. PDP wali! PDP wali! Ndimafuna mene chonchi, mfumu ikamati ine mfumu operekeza amakoneka inoperekeza mfumu kotani kuelezera ndio mfumu ndinu bwana ena aone kuperekezani. PDP wali! Atenzani mara mbele muzao nikuja ngoma kama pano ena kamapereka kama mwenzao afa nandika no. PDP wali! PDP wali! Ndikafuna ndikuza niji misonkhano chiyamba timadikira kuti bwana apereke kalata zoyima ngati ndani? MP. Komanso apereke kalata zoyima ngati ndani? President. Ndichozedi, olemekezeka, mavoti oyamba uchuluka MP komanso President akayambira kuno ku Mulanje Central Constituency. National Executive Committee kutinda uko amene watima kuti mayi mkulu abwere baida kuperekezana bwana ti apase. PDP wali! PDP wali! Eh, abayanga ndaulombani kanokokomwe kankhonya uko kose kuyenda ndikuvula zoti kusonyeza kuti bwana watimakonda eti pasisiri bwana tiphonyesa. Tamvera minzi, tamvera minzi, abana ati tinali ku process mwatilemekeza azimayi m'Malawi muno posankha wanimeti zimayi. Kaya mvula jua, ife tili pano. Kaya mvula, kaya jua, ife tili pano. Kaya mvula, kaya jua, ife tili pano. Manja mwamba, manja mwamba, manja mwamba. DPP wali, DPP wali, DPP wali. Chama mawa, chama mawa. Kuseka kwa makuma ha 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 he he he. Zikomo, zikomo. Kujakulingula na ule makhale m'malo mwake. Lero ndi tsiku lofunikira kwambiri, lofunikira chifukwa chani? Chifukwa lero lakhala tsiku lophetsa mabodza onse omwe akhala akutambidwa. Mmene anenera kusiyeso gavana, anthu ena akalipotera MP, ndiye kuti nkhope yanga mukayituzaso lomwepo ndipo mukavota. Amanenanso kuti ayi anakumwa saima agwirizana ndi Kongresi sakuima upurezidenti. Zanazanali omwe munaona mwaona ngati kulilongo tapereka makalata oyimbira purezidenti wa dziko lino. Makalata o avomerezedwanso, kutanthauza kuti tsiku lokavota pa 16 ine ndikayimira mikando iwiri, chifukwa ndikozo ndikukololera kutere MP ndikapeza nkhope yanga ili pomwepo. Ndimaita kuti no zinangovuta kuti amangovomereza kuwiri, chifukwa kanakaso kuti amakutera ukhansala, ndikadakhalanso ukhansala. Kuti wali kwa ukhansala bwerayi ene ndasiyapo ndikuti matangairo ona kona moza bwerani ndona mufile. Ona mufile usali kuti ona mufile usali kulemba makalata uno omwe akulimbira khabwa wote ndikanakondaka nakhapa kuti muwaone, koma apa ndili ndona thokozani na moyo omwe ndi amtendera wote kazanaivi ndiye iwo wakuima akanakha kuti ndikasawa amalola kasofu kukasawela iya tapereka nimoni, tapereka nimoni. PPP wali, PPP wali. Ndafuna tiwezi kuti ena kwanyezesa bwanawa pa president walisabula isabula 17 Goliati anasema ndiye kondo aliyowachepa ikaika kidenga izi anakanya omanakenjeza mfuni chikulu yeye akenjeza mfuni lino PPP wali ndingakuti naiti akuima kuno azipikizana unipita kuno mnani kunena kuti leo leo kumeza sasa kuenda leo kwa moto ena nabila kama na kuno ile kufika kutoka makata ena hali pano tunasera anga nao tunasanje PPP wali kutoka ni kwambiri kwamba zipeleka ndakaisha ya njia kama wale hivi ambia mdaiseni tumalize mopere tumaliza kurudia kumano ndipembe anthu amagulu anthu na artist azoimba ogani omwe ndinabwera ku office wiki yatha. Mubwerenso, ine ndikakhala konko. Mubwere Lachisanu 9 koloko mmamawa, zasaina zosaina zijazo amene aja mubwere. DPP wali, DPP wali. Kenako atimalizira kusoso gavana kulipito kabanji malo ano. Zikomo kwambiri, ambuye akudalitseni. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.